Gwartheg wedi gadael y cylch a drychwch beth sydd yma nawr. Tynnu'r Gelyn, a dwi'n cael cwmni Sioe Phillips o Hermon. Siwr wyt ti, Sioe, wedi ni bod ti'n cael wythnos dda yn y sioe fawr eleni? Do, wedi cael wythnos dda, ie. Y llais ddim cweit wythnos gystal. Na, mae'r llais wedi... Mae'n amser yn gytra, fi'n credu. Fel arfer, fydde ti yma yn cystadlu, ond wedi cael anffawd yn ddiweddar, fi'n clywed? Do. Na, ddim gallu tynnu lan i. Siw ma'r fraich, wedi torri dy fraich yn deall, ie? Do, mae fe'n iawn. Yw e'n gwella'n golew? Odi. A gen i nawr wedi cyrraedd y ffeinal fawr yn y Tynnu'r Gelyn. Ffeinal y Dynion. Pwy sydd dan ni'n y ffeinal, mae Sioned? Mae dan ni Eryri a Brycheiniog. Eryri ni'n gweld yn y crysau di fan hyn nawr. Beth sydd angen i nhw wneud ar y pwynt yma? Ni'n gweld nawr Brycheiniog. Maen nhw yn cael y momentum ar hyn o bryd. Beth sydd angen i Eryri wneud, ti'n meddwl? Just dala nhw'n sound a dala nhw'n a. Maen nhw'n rhoi lifts powerful iawn mewn. A mae eisiau nhw just dala nhw. Wyt ti wedi cystadlu fan hyn, sawl gwaith. A wedi ennill ma? Ydw. Mae'n adwi ddim wedi ennill, mae'n merched wedi. Mae merched Hermon wedi. Merched Hermon wedi. Siwr deimlad yw cystadlu fan hyn? O, mae fe'n rhywbeth totally wahanol. Mae'r awyrgylch yn ffantastig. Dych ar holl bobl sy'n yma, mae'n firan y bobl yn gwylio. A tywi wedi troi bach yn lib naw mewn. Mae'r diddordeb dal yma, dal cymaint ag eriod yn dweud. Reit, pwy sy'n mynd â hi nawr ydyn ni bod Eryri wedi? Sut mae'r Eryri'n rhoi lan, so nhw'n rhoi lan, ond... Mae hon yn ornes dda, Sioned. Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Eryri yn y crysau di. Mae beth yw gornes dy hanner, ond mi'n credu bod Brycheiniog wedi cael y momentum. Ond Eryri wedi stopio'r llif. Ond mae Brycheiniog yn dod ton ar ôl ton, Sioned. So nhw'n rhoi lan o gwbl. Drycha nhw yn mynd am... Fi'n credu cwp y dwerydd blwyddyn nhw i ennill lan ma. Yn mynd am yn ôl a Eryri. Yn mynd y cyfeiriad anghywir, felly Brycheiniog di ennill y tynad cynta. Ie, ond mae dal un arall ar ôl, felly bydd e'n stori wahanol nawr. Y gorau o dri felly, wi, Sioned? Ie, gorau o dri. Oedd hwnna'n un agos iawn yn doedd? Agos iawn. Oes bantes i gael pan ti'n tynnu? Dwi'n os pwy ban, ar pa ben wyt ti'n tynnu neu? Mae rai pobl yn gweud bod mae fe gyd yn y pen nhw a. Fel, sy'n actually ochr well i gael. Maen nhw wedi newid yn y blynyddoedd diwethaf i dynnu ar ongl yn gros y cylch. Ie, fi'n credu achos o'n i gyd yn pwrw mewn i'r barriers bac na. Rancas yn mynd mewn i'n nhw, so maen nhw wedi gorfod roi ar angl nawr. A mae'n neis i weld bod yr holl bobl yma yn gwylio. Felly, y gorau o dri, Brycheiniog gath y gynta, tybed, pwy geith y nesa. Y bechgyn sydd wrthi gynta, ac yn y ffeinal fawr, mae Eryri yn y crysau di, a Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Brycheiniog gath y tynad cynta, y gorau o dri yw i, a mae Sioe Phillips o Hermon gyda fi'n gwmni. Reit, y foment fawr i Eryri, Sioe. Mae fe'n mynd i fod yn ffeit, fi'n credu. Dim chwarae. Ond sa'n gweld boes Brycheiniog yn rhoi lan. Be sydd angen i Eryri wneud fan hyn nawr os i nhw am gael nôl fewn i'r ornest yma? Gweithio'n rili galed. Ie, mae'r ein yn neud ers blynyddoedd a so nhw'n rhoi lan o gwbl. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Brycheiniog wastad yna, dyn nhw. Maen nhw'n wastad yna. Mae'n dod i'r ffeinal fawr fan hyn yn y sioe. A newn nhw jyst dala tan bod dim byd ar ôl. Fel, sa'i wedi gweld nhw'n rhoi lan eriod. Na. Mae'r profiad dan nhw, Mae'r Eryri yn mynd â nhw. Ond drychau Eryri. Wel, maen nhw wedi dechrau'n gryf yn hyn, Sioned. Eryri yn mynd am yn ôl yn gryf yn bwerus. Brycheiniog yn trial dal llif y don. Ond y tonau yn dod un ar ôl llall. Eryri yn mynd am nôl. Y coesau na'n pwmpo. Y coesau na'n pwmpo, Sioned. Maen nhw'n mynd i wneud i. Fi'n credu maen nhw'n mynd i. O Brycheiniog, drycha, fel yn ddysgu, ti'n nhw'n byth yn rhoi lan. So nhw. So nhw'n mynd i rhoi lan. Siwt stopo nhw hwnna nawr. Ond maen nhw wedi mynd lawr. Brycheiniog yn mynd lawr. Mae rhaid nhw fod yn ofalus nawr, os ewn nhw lawr to. Mae rhaid nhw fod yn ofalus. Wes, ond so nhw'n rhoi lan. So nhw'n mynd i rhoi lan. A mae Eryri. Mae Eryri dechrau cwmpo. Mae nhw ar eu penolau. Mae Brycheiniog wedi ffindio gyr arall. Maen nhw'n mynd am nôl.
Wel, mae hwn yn anhygol. Y ffili credu, drycha hyn. Wel. Wel, boes. Maen nhw wedi gwneud i Jo. Mae hwnna'n anhygol, Sioe. Maen nhw'n machines. Bydde ti wedi rhoi dy di ar y ffaith bod yr un mynd i ennill y tynnad yna. Nhw oedd yn mynd am yn ôl, ond nhw bron yna, yn mynd â hi i'r tynnad ola, ond gath Brycheiniog yw'r ail wynt o rhywle. Fel a maen nhw'n anhygol fel maen nhw'n tynnu. A bydd y merched yn y ffeinal na, bydd nhw'n un peth. Gornest ryfeddol. Brycheiniog yn cipio cystadleuaeth y bechgyn. Anhygoel. Ond mae'r merched ar y ffordd.